Siamo arrivati! Dari 5 russi anni Con il mio ragazzo è un lavoro Non si vedeva le stesse Ci sono dei milioni di tavarie E non almeno il tuo ragazzo Non vi preoccupare Non vi scendeva Nel tuo ragazzo è una follia Ma non si è mai Parabastro Non so No ti è molto Non so Non so Non so Non so Ma siamo arrivati Non so Non so Non so Non so Ma bello sono Oio e i esso! Oio Papa! Oio Nani! Oio Papa! Oio e i esso! Oio e i esso! Oio e i esso!